Pen y Bryn Talwrn Ynys Môn i fynd i ryfel. Ai hwn yw y baban a gysgodd mor dawel bob nos yn fy nghof? Ai hwn yw y plentyn a ddysgais i beidio â tharo yn ôl? Ie, hwn yw'r bachgen a gerais yn fwy na fy mywyd fy hun. Ond nawr rhaid i mi ei gefnogi. Fe dyfodd y bachgen yn ddyn. Ymadawodd John Hughes gefn gwlad Cymru i ymladd dros ei wlad. Annwyl Mam, Dim ond nodyn byr i'w ddweud mod i'n iawn. Rydym i gyd yn flinedig, a byddaf yn falch o gael siawns o orffwys. Dim amser i sgrifennu mwy. I'ch annwyl fab, John. Ah! Na! O Thomas John Williams, mi welaf dy fedd ar gaeau glas Ffrainc sydd heddiw mewn hedd. Rwyt heddiw mor unig, mor bell o Fron Goch, a'r pabi yn unig sy'n cofio'r gwaed coch. Mi welaf nad oeddet ddim ond ddeunaw oed wrth ddisgyn i'r Somme, dyna hanes erioed. Wrth ymladd dros wledydd a thros eu rhyddhau, mi gefais yn ddeunaw i'r ddaear dy gael, ond ni ches alw'n arwr, nath Gymru gwladgarwr, Ac ni chwyddwyd y faner ar hanner y mas, Ac ni wnaed uwch dy waed unrhyw ddwylo Gan y rhai oedd â gwaed ar eu dwylo. Efallai nad dymuniad pob mam yw dychwelyd corff ei mab nol i Gymru, ond dyma fy nymuniad i. Y wlad aeth ef oddi yma, felly'r wlad ble iddo ddychwelyd, er mwyn iddo gael gorffwys mewn bedd yma a'i gladdu mewn mynwent leol. Mewn geiriau eraill, dwi isio fy mab adra! Fydd hynny ddim yn bosib. Ond dyw hynny ddim yn iawn. Siŵr mai nid fi yw'r unig fam. Yr unig fam. Yr unig fam. Rhaid cael heddwch drwy'r byd. Rhaid cael heddwch drwy'r byd! 1923, fe drefnodd menywod Cymru ymgyrch dros heddwch byd-eang, wedi erchyllterau Rhyfel Byd Cyntaf, ysgogi cenhedlaeth gyfan i sefyll dros heddwch. Cynigwyd y dylid lansio ymgyrch i sicrhau fod menywod America'n clywed lleisiau menywod Cymru, a bod ni'n byw mewn byd heb ryfel. Llofnododd dros 390,000 o fenywod Cymru'r ddeiseb, ac fe aethpwyd â'r ddeiseb oedd dros 7 milltir o hyd draw i'r Unol Daleithiau mewn cist dderw. Yr apêl, oddi wrth merched Cymru a, Cymru a Mynwy at ferched Unol Daleithiau America. Heddwch ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. A oes heddwch? Heddwch! Un mlynedd ar hugain o flynyddoedd wedi'r Rhyfel Mawr, daeth cysgod du eto dros Gymru gyda dechrau'r Ail Ryfel Byd. 1939, galwad ar Benjamin Williams, Penllywenan, Bodedarn, Ynys Môn, i fynd i ryfel. Mi welaf y tân yn ei lygaid, Mi wn fod o'n teimlo i'r byw. Mi wn fod yn rhaid iddo ymladd, Ac eto rwy'n ofni o Dduw. Mi allaf ddiodde' i fyd ansicr na byw llawer mwy gyda hyn. Ond er oes rhaid i mi ei gefnogi, fe dyfodd y bachgen yn ddyn. Gadawodd Benjamin gefn gwlad Cymru a mynwes gynnes ei fam i ymladd dros ei wlad. Fe laniodd Benjamin yn Boulogne, Ffrainc, gyda ail fataliwn y Gwarchodlu Cymreig. Annwyl Mam, Llythyr byr i ddeud fy mod yn iawn, heblaw am y bwyd, sy'n hynod o ddiflas. Rwy'n meddwl yn ddyddiol amdanoch ac yn gobeithio fod pawb yn iawn. Yn anfon cariad atoch i gyd, eich annwyl fab, Benjamin. A phwy oedden nhw, ddwedodd wrthynt y sgwn, mai swanc oedd i wlad cysgwyddo y gwn. A phwy oedden nhw efo'u hiwnifform swel, a threuliodd, a tharchodd, a ffwrdrodd mewn sbel. Ni welais drwy hyn tan ryw hwyr yn y dydd, ni ches i mo'r cyfle i dyfu'n ddyn rhydd. Ond drwy'r mwg a'r medals wrth ddisgyn i'r llawr, mi welais nad nhw fyddai'n wylo yn awr. Wedi pum diwrnod o ymladd caled, cafodd Benjamin ei ddal gan yr Almaenwyr, a threuliodd bum mlynedd wedyn yn erchylltra gwersylloedd Stalag. Ceisiodd ddianc sawl gwaith, ond cafodd ei ddal bob tro. Ni ddaeth Benjamin byth yn ôl. A'r cwestiwn sydd gen i i chi yw pam? Pam? I be? Oni ches alw'n arwr, nath gyfri wlad garwr, ac ni chwifwyd y faner ar hanner y mast. Ac ni wnaed uwch dy waed unrhyw ŵyl o wylo, gan y rhai oedd â gwaed ar eu dwylo. Heddwch ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. A oes heddwch! Heddwch. 1982, Rhyfel y Falklands, galwad ar David Williams o Gaergybi Ynys Môn i fynd i ryfel dros ei wlad. Mi fydd o rhyw ddydd a'n gwaredor, yn arwr neu'n farw neu'r ddau. Caf weld os fydd ymdrech fy mhlentyn yn ddigon i ddiosg i'r iau. Mae pris ein rhyddid ni yn uchel, does neb mwy be ydi o'n iawn. Mae'r bachgen a gerais a garaf yn fodlon ei ddal i yn llaw. Ie, hwn yw'r bachgen a gerais yn fwy na fy mywyd fy hun. Ac oes rhaid i mi ei gefnogi, fe dyfodd y bachgen yn ddyn. Fe tyfodd y bachgen yn Ddaeth David fyth yn ôl, a'r un hen gân a glyw, a'r un hen gorn. A oes heddwch? A oes heddwch? Mae dynion yn Llundain o'i seddi'n Whitehall, yn gyrru i ryfel rhai fyth a ddont nôl. O slymiau tref Glasgow neu Gymru gefn gwlad, mae hogyn diniwed yn cyrchu'n y gad. I farw neu ynta i ladd ei gyd-ddyn, yn enw rhyw ryddid na sgwyro ei hun. Rwyt ti, Thomas Williams, dros ddim yn y byd, yn disgyn yn sglyfath mewn ffosydd o hyd. Oni ches alw'n arwr, nath gyfrin wlad garwr, ac ni chwifwyd y faner ar hanner y mast. Ac ni wnaed uwch dy waed unrhyw ŵyl o wylo, gan y rhai oedd â gwaed ar eu dwylo. 2023, Rhyfel Llain Gaza. Pwy fydd y bachgen neu merch nesaf tybed? Pwy heddiw sydd â gwaed ar ei dwylo?